Hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá ɔ́, nǔwiwa mitɔn e nɔ kɛ nu dó hwɛndo mɛ xó wú ɔ́ wɛ. Asú kpó asi kpó ɔ́, è ɖó ná nɔ mɔ ɖɔ nǔ ɖěbǔ tɛ jijɔ wɛ káká, é nyí xó ɖé wɛ ɖo tají nú mɛɖé ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n káká bó ná ba kanmɛ ɖé, bó ná nɔ ɖɔ. Nǔwiwa élɔ́ ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́n ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ POTV jí hwɛhwɛ. Mǐ dó gbe nú mi mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ POTV jí, ɖo Benɛ́ɛ yíkúngban jí, ɖo Aflíka gbé jí alǒ gbɛ ɔ́ mɛ bǐ sésé ɔ́, ɖɔ mi ní kúdó lě wɛ hwenu. Nǔwiwa mitɔn hwɛndo mɛ ná fá sín agba jí wɛ mǐ lɛ́ wá ɖo ganxixo élɔ́ mɛ din, bɔ mǐ ɖo doo dó nú mi wɛ ɖo ganxixo élɔ́ mɛ, ɖɔ é ná cɛ nú mi, mi kúdó mɛ kpínkpɔ́n. Nǔwiwa mitɔn e nɔ kɛ nu dó hwɛndo mɛ xó wú ɔ́, é ko lɛ́ vɔ́ sɔgbe, bɔ mǐ jló ná yi é jí. Lo ɔ́, xóta e wú wɛ mǐ ka ná kɛ nu dó ɖo égbézán gbe ɔ́, é wɛ nyí nǔ e mǐmá nɔ ji ɖo hwɛndo ɖokpó ɖokpó mɛ ɔ́, bɔ ɖiɖě mi ka ko tunwun gbɔn ɔ́, nyɛ ɖokpónɔ wɛ nɔ nɔ nǔwiwa ɔ́ kɔn bó nɔ bló, alo ɔ́ nɔ yí mɛɖé lɛ́ɛ sín jǒnɔ nú mi. Hǔn ná dó kɛ nu dó xó lěhunkɔtɔn wú ɔ́, mǐ ná yí jǒnɔ mɛ ɖokpó tɔn nú mi, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ ka sɔ́ nyí mɛɖé bɔ mi gbɔ ma tunwun ɖo agba élɔ́ sá ǎ. Hǔn mǐ ná yí jǒnɔ nɔ e Ernestine Alɔkpé ɖě nyí ɖɔɖ'ayǐtɔ́ akɔta lɛ́ɛ tɔn François Xavier Alɔkpé sín asi ɔ́ sín jǒnɔ wɛ mǐ ná yí nú mi, bɔ mi ka ko tunwun ɖɔ é wɛ nyí mɛ e xwe aza nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín gbɛ̌kpíkplé ɖo Benɛ́ɛ yíkúngban jí bǐ ɖo agun Wɛn Ɖagbe tɔn Port de Vie mɛ. Nɔ e, doo nú mi. Doo nú nɔ e Sandra. Mi ka bɔ ɖo nǔwiwa mǐtɔn sín agbasá. Gan ko lɛ́ xo bɔ mǐ ko lɛ́ vɔ́, afɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ko lɛ́ kplé. É nyɔ́, ɖě mǐ ko ɖɔ gbɔn din zaanɖé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó nǔ e mǐmá, asúgbígbɛ́, asigbígbɛ́ nɔ ji ɖo hwɛndo ɖokpó ɖokpó mɛ ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é wú. Bónú mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ ganxixo élɔ́ mɛ din lɛ́ɛ ɔ́, yě ní mɔ bó se nǔ bó tunwun nǔ, bónú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ma lɛ́ wá wa mɛ ó. Hǔn nǔkanbyɔ́ ce nukɔn nukɔntɔn ɔ́, nǎ kanbyɔ́ nɔ e ɔ́ ɖɔ, ɖo hwɛndo ɖokpó ɖokpó mɛ ɔ́, ényí ɖɔ mǐmá wá tíin vlavo ɖo hwɛndo ɖé mɛ ɔ́, nǔtɛ́ wɛ mǐmá énɛ́ ɔ́ ka hɛn ɔ́ é ná ji ɖo súnnu sín gbɛzán mɛ, alǒ nyɔ̌nu ɔ́ sín gbɛzán mɛ, alǒ vǐ lɛ́ɛ sín gbɛzán mɛ? Ɖó è ɖo hwɛndo xó ɖɔ wɛ ɔ́, è nɔ mɔ súnnu bó nɔ mɔ nyɔ̌nu bó nɔ mɔ vǐ lɛ́ɛ. Ní ɖɔ é ka wá jɛ bɔ mǐmá tíin ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ ɔ́, nǔtɛ́ lɛ́ɛ wɛ é ka ná ji dó mɛ e ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ lɛ́ɛ jí? É ná cɛ nú nɔ e Sandra, nú kanbyɔ́ ɖě a kanbyɔ́ ɔ́. Cóbɔ nǎ yi kanbyɔ́ towe jí ɔ́, nǎ yi aga kpɛɖé nú xó towe. Proverbes 17, verset 14 ɖɔ: Có nú jlɛ ná bɛ́ ɔ́, yá wǔ ɖe afɔ sín mɛ có nú hun ná wá. Étɛ́ ɖɔ è ɖe bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ? Ényí a mɔ ɖɔ tagba ɖíe cí te ɖíe ɔ́, yá wǔ hwíhwɛ́ hwiɖée. Ma lɔn nú tagba wá jínjɔ́n ayǐ ó, ɖó tagba jínjɔ́n ayǐ ɔ́, é wɛ nɔ hɛn mǐmá wá. Hwenu a blǒ nǔɖé, bɔ nǔ e a blǒ ɔ́, vlavo asú towe ɔ́, é mɔ ɖɔ hwɛ wa nǔ jɛ do, abǐ asi towe ɔ́, é mɔ ɖɔ a wa nǔ jɛ do, nǔ ɖě a blǒ énɛ́ ɔ́, nǔ ɔ́ kún sɔgbe ó. Amɔ̌ hwɛ ka ɖó hwɛjijɔ ɖé bó dó bló nǔ ɔ́ ná, bɔ a mɔ ɖɔ mì ná gba jɛ̌mɛ tɔn n'i. Éeǒ, nǔ lě wútu wɛ zɔ́n bɔ un bló lě mɛ, bɔ é ba ná se ǎ, yá wǔ lɛ́ kɔ nú xó. Ma ɖɔ mì ná zín jǐ tɔn dandan ɖɔ nǔ e ɖɔ émí ɖe ɔ́ jɛ́n é ná se ó, ɖó hwenu a ɖo jǐ tɔn zín wɛ, bɔ éyɛ́ ɖɔ éeǒ, hwɛ towe jɔ ǎ, bɔ hwɛ nɔ ɖɔ hwɛ ce jɔ, bɔ mi mɛ we lɛ́ɛ mi ɖo ta sɔ́ miɖée wɛ ɔ́, nǔ e mi ma ba ná wá tɔ́n ɖo mi tɛ́ntin, é wɛ ɖo mǐmá nyí wɛ nɛ́. Mǐmá ná wá tɔ́n ɖo mi tɛ́ntin, ɖó étɛ́wútu? É ná ɖɔ ɖo éɖée mɛ kpowun ɖɔ nǎwe élɔ́, é nɔ se tónú ǎ, nǎwe élɔ́, é sɔ́ nɔ sí mì ǎ, bɔ xó ná ɖi ga gblɛlɛ. Nú mǐ kpɔ́n Proverbes 18, verset 14 ɔ́, é ɖɔ nú mǐ ɖɔ azinzɔnnɔ nɔ dɛ dó azɔn tɔn wú. Amɔ̌, nú awakanmɛ ka wá kú i ɔ́, nɛ̌ é ná bló gbɔn? Étɛ́ ɖɔ è ɖe bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ? Hwɛndo ɖokpó ɖo te ɔ́, è nɔ ɖó akɔ́nnu nǔɖé lɛ́ɛ, è nɔ jó nǔɖé lɛ́ɛ dó, bó nɔ ɖɔ: Éeǒ, un jó dó, un sɔ́ kɛ ɛ. Amɔ̌ hwenu mi wá ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ, bɔ énɛ́ lɛ́ɛ sɔ́ wá ɖe ǎ, agbɔ̌ wá jɛ kpíkpé jí ɔ́, hwenɛ́nu ɔ́, nǔ e mi ma ɖó nukún tɔn ǎ, mǐmá mi ma ɖó nukún tɔn ǎ ná wá. Má tínmɛ nú mi. Hwɛndo ɖé lɛ́ɛ ɖo ayǐ, bɔ hwenu yě jɛ kpɔ́ ɔ́, yě ko nǔ azǎn tɔn kpɔ́n ǎ. Zǐngídi jɛ́n wɛ, tagba jɛ́n wɛ. Yě nɔ ɖó nukúnnú mɔ jɛ yěɖée gbe mɛ ǎ. É ka ɖo mɔ̌ ɔ́, é bló xwe e é ná bló ɔ́, agbɔ̌ nɔ jɛ mɛ ɖokpó kpé jí, nɔ mɔ ɖɔ élɔ́ kɔn jɛ́n nyɛ ná ɖe hwebǐnu a? Hwebǐnu élɔ́ jɛ́n nyɛ ná fɔ́n bó ná ɖo ɖiɖɔ wɛ a? Nú má ná mì kpɔ́n d'é wú ɔ́, nǎwe ɖé wá, bó wá mɔ mì, bó ɖɔ: Sín hwenu un da asú din ɔ́, un gbɔjɛ́ ǎ. Mǐ ɖɔ: Étɛ́wútu a ɖɔ mɔ̌? É ɖɔ: Sín xwe ko ɖíe ɔ́, asú ce nɔ xo mì káká bó nɔ dɔn mì gbɔn kɔ́ mɛ, bɔ é lɔ ɔ́ kɔn jɛ́n nǎ ɖe a? Vǐ e un ji lɛ́ɛ, vǐ lɛ́ɛ bǐ wó winnyá. Mɔ̌ jɛ́n nɔ xo vǐ lɛ́ɛ ɖésú gbɔn ɔ́ nɛ́. Nɛ̌ nǎ bló gbɔn? Agbɔ̌ jɛ kpíkpé mì jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Un ɖó akɔ́nnu káká, un sɔ́ tunwun ɖě nǎ bló gbɔn ǎ. Akɔ́n ɖó nǔ ɔ́, hwenu ɖé wɛ é ɖó. Nú é wá húzú tɛgbɛ nú ɔ́, é sɔ́ víví ǎ. É sɔ́ víví ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ jí ɖé akɔ́n ɖó nǔ ma wá nyí tɛgbɛ nú, bɔ agbɔ̌ ná jɛ wegɔ́ towe ɖě ɔ́ kpé dó wǔtu towe gbé, bɔ mǐ ma xo ná wá ǎ. É wɛ zɔ́n proverbe ɖɔ: Nú tagba wá hǔn, yá wǔ ɖe afɔ sín mɛ có nú hǔn ná wá bɛ́. Yá wǔ jó xó dó, bó ɖɔ: Éeǒ, é nyɔ́, ɖě a ɖɔ gbɔn ɔ́, un se, un sɔ́ ná bló mɔ̌ ɖě ǎ. Hwɛ towe jɔ, bó ba fífá, nú fífá ní mɔ tɛn tíin ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ. Mɔ̌ hwɛndo ɖěvo lɛ́ɛ ɖe, bɔ yědɛɛ ɔ́, bǐbɛ́nú ɔ́ nyɔ́ ganjí. Amɔ̌ xwe lɛ́ɛ wá ɖo wǐwá yi wɛ ɔ́, yě sɔ́ ɖo nukúnnú mɔ jɛ yěɖée gbé mɛ wɛ ǎ. Ta sɔ́ mɛɖée wá ɖe. É ɖo mɔ̌ ɔ́, a ko tunwun ɖɔ á, we nyanya byɔ́ we ɔ́ mɛ. Atoké ɖú we bo flé nukún, we nyanya ɖo we ɔ́ mɛ byɔ́ wɛ. Nǎ gbo wǔ dó kan wú nú nyɛɖée, nǎ lé be nú nyɛɖée. Á, tagba élɔ́ din ɔ́, é sɔ́ nyí yǎyá ǎ. Nǔ e ná hɛn nǔ gblé ɔ́, é ɖíe wá gɔ̌n ce ɖíe. Nǎ hɛn Aklúnɔ ɔ́, nǎ wlí bo nú ɖɛ bó ná xo, bó ná tunwun ɖɔ ɖyɔ̌ɖyɔ́ ná byɔ́ hwɛndo ce mɛ. Nǔ e gló gbɛtɔ́, nǔ e syɛ́n nú gbɛtɔ́, nǔ e gbɛtɔ́ mɔ ɖɔ mì kún sɔ́ sixú bló ɔ́, Mawu wɛ nɔ bló. Nǔ e kɛntɔ́ hɛn gblé ɔ́, Mawu wɛ nɔ jlá ɖó. É wɛ zɔ́n nú mǐ kpɔ́n Jean 10:10 ɔ́, Mawuxó ɖɔ nú mǐ ɖo fínɛ́ ɖɔ: Ényí ajotɔ́ wá, bó ná hɛn nǔ gblé, bó ná fin nǔ, bó ná hu mɛ. Amɔ̌, Mawu ví ɔ́ wá, bó ná ná gbɛ lɛ̌ngbɔ́ lɛ́ɛ gbɛ dó gbɛ jí. Donc Mawu éyɛ́ ɔ́, é nɔ jlá nǔ ɖó wɛ. Adɔndindɔn nɔ wa ɖagbe nú mɛ ǎ. Nú mǐ kpɔ́n Proverbes 18 verset 19 ɔ́, é ɖɔ nɔví lɛ́ɛ, adɔndindɔn ɖo nɔví lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́, é nɔ sú ayi mɛ hɔn dó mɛ. Ahoxó ɖɔhun. Mɔ̌ jɛ́n wɛ tagba zǐngídi ɔ́, é nɔ sú ayi mɛ hɔn dó mɛ. Hɔntogbó e è glǎ ɔ́ ɖɔhun. Étɛ́ ɖɔ è ɖe bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ? Ayixa mɛ wɛ Mawu nɔ nɔ, ayixa mɛ wɛ lɛ̌gba nɔ nɔ. Hwenu a sú nɔzo towe dó ayixa mɛ ɔ́, bó ɖɔ mì kún ná jó dó gbeɖé ó ɔ́, étɛ́ nǔ énɛ́ ɖě bló mì ɔ́ é vɛ́ nú mì din ɔ́, é sɔ́ nyí hwɛ ɖésú wɛ ǎ. Hwenu a sú ayi mɛ hɔn dó ɔ́, a ko ná ali wun awǒvi, bɔ é ko jínjɔ́n fínɛ́ bó ko jɛ wě ɖé xá we jí. É ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ: A mɔ ginɔ ɔ́ ɖo dɔ̌n ǎ é? A mɔ lě e nɔ yá wǔ dó we ganjí ɔ́ ǎ é? A mɔ yovózɛnnɔ ɔ́ ǎ é? É mlí ganjí bó ɖo tómútóm bó jínjɔ́n ayǐ ganjí. Gogó tɔn ɖésú ná lɛ́ vɔ́ ɖú we mɔ̌hunkɔtɔn. É ɖo yɔ̌yɔ́ we wɛ. Nú a yi fínɛ́ din ɔ́, é ná nyɔ́ nú we hú gǎn. Mɛ énɛ́ ɔ́ tɛ ko jɛ xá we ɖ'ayǐ lɔ ǎ. A ko dín zɛ mɛ énɛ́ ɔ́ wú lɔ. Mɛ énɛ́ ná nyí asi ɖé bó ná nɔ xɔ towe sá. Mɛ énɛ́ wɛ nyí asú ɖě hwɛ da ǎ. Asú énɛ́ ɔ́ jɛ xá we ǎ. Nyaví ɖě ɖo dě cɛ́ɖɛ́cɛ́ɖɛ́ ɔ́, éyɛ́ lɛ́ ɖo dɔ̌nkpɛvú mɛ ganjí bó ɖo winnyawínnyá mɛ. Ní éyɛ́ hɛn we ɔ́, é ná jɛ mɛ nú we. Gbɔ yi fínɛ́ kpowun é ná nyɔ́ nú we hú fí a ɖe ɔ́, é ná jɛ wě ɖé xá we jí, bɔ a nǎ vɛ́ sín mɔ̌ tɔn yi mɔ̌ tɔn sín. Mǐ gosín fí din bó yi jɛ dɔ̌n jɛ́n mì ná byɔ́ gbɛ mɛ wɛ sín. Dɔ̌n ɔ́ ná nyɔ́ hú gǎn fí ɖě mì ɖe ɔ́ sín. Acé, gbɛ towe ko ɖo gbǐgblé wɛ mɔ̌ nɛ́ bɔ a tunwun ǎ. Mawu kɛ́ɖɛ́ wɛ nɔ jlá nǔ ɖó, bɔ Mawu ka ná jlá hwɛndo mitɔn lɛ́ɛ ɖó ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Amen. Hwɛndo ɖě mɛ avǐ ɖe, hwɛndo ɖě mɛ aɖǔkúnɖuɖu ɖe, hwɛndo ɖě gǔdo lín nukɔn lín, hwɛndo ɖě ɖo tagba mɛ, hwɛndo ɖě ko má din xwe kɔn sɛ yi, hwɛndo ɖě ko ɖo mǐmá sín ali jí. Un xo ɖɛ nú we ɖo nyǐkɔ Jezu tɔn mɛ, bó ɖɔ Mawu ɖě nɔ jlá nǔ ɖó ɔ́, é ná jlá hwɛndo towe ɖó. Amen. Mawu ɖě nyí fífá sín Mawu ɔ́, fífá tɔn ná kɔn nyi hwɛndo mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Amen. Wǎn yíyí nukɔntɔn é ná lɛ́ kɔ wá. Nú é ka ná nɔ mɔ̌ ɔ́, é jɛ ɖɔ mǐ ní ma sú ayi mɛ hɔn dó mǐɖée ó. Mǐ ní nɔ jó nǔ dó. Mǐ ní nɔ jó nǔ dó. Nú mǐ ɖo ayi mɛ hɔn sú dó mǐɖée wɛ ɔ́, mǐ ɖo lɛ̌gba ylɔ́ dó ayixa mǐtɔn mɛ wɛ. Hǔn ní é ɖo mɔ̌ nú we ɖě a ɖo gbe ce se wɛ ɔ́, ɖě a ɖo kpínkpɔ́n mì wɛ lě ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ towe mɛ ɔ́, abǐ portable towe jí ɔ́, lɛ̌nvɔ́jɔ. É ná wa ɖagbe nú we, bó ná wa ɖagbe nú hwɛndo towe, bó ná wa ɖagbe nú vǐ towe lɛ́ɛ. Nú má yi kanbyɔ́ jí ɔ́, nǔ e nɔ hɛn gblé ɖo súnnu sín gbɛzán mɛ, nyɔ̌nu sín gbɛzán mɛ, vǐ sín gbɛzán mɛ ɔ́, é sukpɔ́ lobo gégé, é hwe xwɛ ɖěbǔ ǎ. Nɛ̌ é ma hwe xwɛ ǎ gbɔn? Vǐ lɛ́ɛ sɔ́ nɔ ɖó kplɔ́n ɖagbe ɖé ǎ. Yě jɛ mɛ tɛ́ntin ɔ́, è nɔ mɔ azɔn ɖokpó, è nɔ mɔ nǔ jɛ do ɖo yě wú. Ní é má ko ɖo bléblé dán bó ko ɖo xó ɖɔ wɛ vawun vawun ǎ, a nǎ mɔ é ná wló éɖée xwíí cí fí ɖokpó, bó ná ɖo nǔ lin kpɔ́n wɛ ɖó étɛ́ wútu? É nɔ mɔ mɛ lɛ́ɛ, tɔ́ yětɔn nɔ kplá yě wá azɔ̌ mɛ. É nɔ mɔ mɛ lɛ́ɛ, tɔ́ yětɔn nɔ kplá yě, bó nɔ kplá yě ɖi sa bó nɔ xɔ nǔ ya mɔ̌. Éyɛ́ vivre nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kpɔ́n ǎ, é mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kpɔ́n ǎ. É ná jɛ gbɛ tɔn mɛ lin kpɔ́n jí. A mɔ vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ nɔ nylá hun. Yě nɔ nylá hun tawun ɖó hwenu e é ɖo nǔ lin kpɔ́n ná ɖo éɖée wlí ɖu wɛ. Amɔ̌ é ná jínjɔ́n dó lanmɛ ǎ. É ná nyí mɛɖé bó ná nɔ kɛ́cɛ́kɛ́cɛ́ tɛgbɛ. É ɖo mɔ̌ é víví ǎ. Nyɔ̌nu sín gbɛzán mɛ ɔ́, é nɔ hɛn nǔ gblé. Ɖó hwenu é ná ɖɔ mì ná da asú ɖěvo ɔ́, xɛsi ná ɖo gbɛzán tɔn mɛ, ɖó é ná dó da asú ɖěvo. É ná ɖɔ: “Ah, súnnu lɛ́ɛ bǐ wɛ nyí nǔ ɖokpó ɔ́ mɛ. Nyɛ ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ élɔ́ din a? Bɔ é ɖésú ná lɛ́ vɔ́ bɛ́ étɔn ɔ́ din a?” Hwenu e é mɔ gbɛtɔ́ ɖagbe, bɔ é wá gɔ̌n tɔn, bó ɖo xó ɖɔ n'i wɛ ɔ́, é ná zé mɛ ɖě ɔ́ sín ba dó ɖo xixo ɛ ná káká bɔ nǔ e nyí nǔ ɖagbe étɔn bɔ Mawu sɔ́ nǎ ɖ'ayǐ n'i ɔ́, é ná dín zɛ wútu tɔn. Mɔ̌ jɛ́n é ɖe nú súnnu ɖésú ɔ́ nɛ́. É tɛ da asi ɔ́, é ná ɖo acéjí. Nyɔ̌nu ɔ́ wa nǔ kléwún ɖé ɔ́, amɔ̌ é ná ɖɔ kpɔ́n ɖɔ: “Ah, mɔ̌ mi nɔ bló mɔ̌ ɖidó ɔ́ nɛ́ mɛ, éyá ɖo hǔn vɛ̌ ɖidó mɛ, nyɛ tɛ sɔ́ xó ɖé ɖɔ wɛ ǎ.” É sɔ́ ná ɖe jí ɔ́ É sɔ́ ná ɖe jí ɔ́ ɖěbǔ ǎ. Éyá ɖo hǔn vɛ̌ yí mɛ. Donc nú é ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ma ná ɖe ǎ, mǐ ní nɔ zɛn dó mǐɖée jí, mǐ ní kú hǔn kpódó Aklúnɔ kpó ɔ́, mǐ ka ná ɖu ɖ'é jí jɛ́n wɛ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Amɛn. É ná cɛ nú mi ɖó mi gbajɛ mɛ nú xó ɔ́ ganjí, bɔ é víví nú mi tawun. Din ɔ́, vǐ ɔ́ nɛ́ ɖo mɔ̌ din ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ nɛ́, bɔ ɖěe tɔ́ tɔn ko gbɛ́ nɔ tɔn, alǒ nɔ tɔn gosín tɔ́ tɔn kpá bɔ è sɔ́ ɖo kpɔ́ ǎ. Ɖo azɔ̌ mɛ yiyi sín ali nu ɔ́, nǔtɛ́ mɔ̌ wɛ ka hɛn ná hɛn gblé ɖo vǐ énɛ́ lɛ́ɛ sín gbɛzán mɛ? É nɔ hɛn nǔ gěgé gblé, ɖó nú é nyí ɖɔ súnnu ɔ́ wɛ yí vǐ ɔ́, bó ná hɛn ɔ́, nú súnnu ɔ́ ɖó alɔ nu ɔ́, é ná kplɔ́n ɛ dó akwɛ́ sín ali jí. É byɔ́ nǔ ɖěbǔ ɔ́, é ná nɔ ná ɛ. É ná nɔ ná ɛ. É byɔ́ nǔ ɖěbǔ ɔ́, é ná nɔ ná ɛ. É sɔ́ ná flín ɖɔ mì ná kplɔ́n ɛ ɖɔ éeǒ, é ɖó ná bló économie, é ɖó ná ɖó tito nú éɖée ǎ. Ɖó étɛ́ wútu? Ɖó adɔn ɖé ko ɖo yě tɛ́ntin fínɛ́. É ná ɖo ɖiɖɔ ɖo éɖée mɛ wɛ ɖɔ éeǒ, ní é mɔ vǐ tɔn ɖésú ɔ́, é tɛ sɔ́ ná tunwun ǎ. Nǎ lé be n'i káká, nǎ tɔ́jú mɔ̌hunkɔtɔn, nǔ ɖokpó ná hwedó vǐ ɔ́ ǎ. Hwenu e é ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ é ná zé kwɛ́ dó hɛn vǐ ɔ́ gblé ná. Ma tunwun ɖɔ mì ɖo vǐ ɔ́ hɛn gblé wɛ. Mɔ̌ jɛ́n ní ɖɔ é ké mamá ɔ́ gɔ́n wɛ vǐ ɔ́ ɖe, bɔ vlavo mamá ɔ́ ma sɔ́ ɖó alɔ nu bó ná sixú hɛn vǐ ɔ́ ǎ. Amɔ̌ ɖɔ vǐ lɛ́ɛ nɔ bɛ́ azɔ̌ mɛ ganjí, amɔ̌ è sin nɔ wá yi nukɔn ǎ. Ɖó akwɛ́ nɔ wá hwedó. Akwɛ́ nɔ hwedó. Alɔ mɛtɔn sɔ́ nɔ wá kpé. Alɔ sɔ́ nɔ wá kpé jí ǎ. Vǐ lɛ́ɛ ka ɖó walɔ ɖé. Hwenu e mɔ ɖɔ émí kpó nɔ émítɔn kpó kɛ́ɖɛ́ wɛ ɔ́, nɔ tɔn ɖɔ ɖokpó ɔ́, é ná ɖɔ atɔn. Ɖó étɛ́ wútu? Vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ɖó sísí nú papá lɛ́ɛ hú gǎn nɔ lɛ́ɛ, yě nɔ lyá dó nɔ yětɔn hú gǎn tɔ́ yětɔn. Yě tɛ ɖo nǔɖé kɔn lě bó mɔ tɔ́ yětɔn lě, amɔ̌ yě nɔ jɔ sí blɛ́n, bó nɔ byɔ́ yěɖée mɛ. Hǔn fínɛ́ ɔ́, vǐ lɛ́ɛ nɔ jɛ problème ɖó jí. Gbe nɔ kpɔ́ sɔ́ nɔ ɖe ǎ. Hwenu a ɖɔ ní gbɔn lě ná, éeǒ, lě wɛ émí ná gbɔn. É cikɔ nú mamá, mamá ná jó e dó, má ɖɔ vǐ énɛ́, un ɖɔ káká bɔ é gló. Un gbɔ bo jó e dó sɔ́ yi mɔ̌. Nú ayǐhɔ́ngbe ɔ́ bló gbɔn ɖě ɔ́, nǎ mɔ. É ka nyí ayǐhɔ́ngbe ɔ́ bló gbɔn ɖě wɛ ǎ. Agban e gba ɔ́ wɛ, fí a klɛ́n afɔ sín ɔ́ wɛ a nǎ kpɔ́n, fí a klɛ́n afɔ sín ɔ́, fínɛ́ wɛ nǔ ɔ́ bɛ́ sín, fínɛ́ wɛ tagba ɔ́ bɛ́ sín. É ka ɖo mɔ̌ ɔ́, nǔ e ɖó nukún e ɖe, bó ná mɔ ɖo vǐ lɛ́ɛ gɔ́n ɔ́, è sɔ́ nɔ sixú mɔ ǎ. Jezu do nú mi. É ná cɛ nú mi. Hǔn vǐ e tɔ́ tɔn alǒ nɔ tɔn lɛ́ɛ, tɔ́ tɔn kpó nɔ tɔn kpó ma sɔ́ ɖo kpɔ́ ǎ, vǐ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɖo azɔ̌mɛ yiyi yětɔn mɛ ɔ́, azɔ̌mɛ yiyi ɔ́ nɔ wá klɛ́n afɔ dó nǔ vovo vovo lɛ́ɛ wútu, bɔ mi ɖó ha nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ kpɛɖé nú mǐ din. Nǎ lɛ́ vɔ́ yi nǔkanbyɔ́ ce jí é, bó ná ɖɔ hwenu e asú kpó asi kpó gbɛ́ yěɖée, bɔ mǐ ma wá bɔ yě sɔ́ ɖo kpɔ́ ǎ. Vlavo ɔ́, xwé ɖé gbe wɛ yě ɖe, slá ɖé mɛ jɛ́n yě ɖe dandan sín, hwɛndo ɖé mɛ wɛ yě ɖe hǔn. Asú gbígbɛ́, asi gbígbɛ́ énɛ́ ɔ́, nǔtɛ́ wɛ ka hɛn ɔ́ é ná jí ɖo mɛ e lɛ́ dó mǐ lɛ́ɛ ɖésú sín gbɛzán mɛ? Nǔ e nɔ jí ɔ́ nɔ sukpɔ́. Hwɛ̌ ɔ́, winnyá wɛ, bɔ wegɔ́ ɔ́, mɛ e mɛ a ɖe lɛ́ɛ, yě ná cícá we ko wɛ. Yě ná cícá we ko wɛ. Ɖi nǔ ɖɔ yědɛɛ kún sɔ́ ɖó tagba ɖé ɖo gbɛ yětɔn mɛ kpɔ́n ó ɖɔhun. É bló we. Atɔngɔ́ ɔ́, hwenu a ɖo asú ǎ, bɔ vǐ lɛ́ɛ nɛ́ ɖo fínɛ́ nɛ́. Gbɛtɔ́ ɖokpó sín charge ɔ́ ɖíe ka flá káká e. Vlavo azɔ̌ ɖě mɛ a ɖe ɔ́, caki 50 wɛ a nɔ ɖu. A nǎ sú xɔ kwɛ́. A nǎ tɔ́jú vǐ lɛ́ɛ. A nǎ dó kɛkɛ́ yi azɔ̌ mɛ. Hwɛ ɖésú ná ɖu nǔ. Hwɛ ɖésú ná dó awu. É ɖo mɔ̌ ɔ́, gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ. Ɖó agban lɛ́ɛ jɛ agban jí nú we. Ɖó agban jɛ agban jí nú we. Kwɛ́ ɔ́ nɛ́ ma ka jɛ kwɛ́ jí ǎ nɛ́. Azɔ̌ e wa a ɖe ɔ́ nɛ́. Bɔ é lɛ́ ɖo mɔ̌ ɖésú ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖó jiɖiɖe dó mɛ wú ǎ. Ɖó mɛ e kpó mi kpó ɖo kpɔ́ ɔ́, ényí ɖɔ é kpódó asú tɔn kpó wɛ ɖo fínɛ́ ɔ́, é ná ɖi ɖɔ mɛ élɔ́ ɖíe ma ɖó asú ǎ é. Hwenu e é mɔ hwɛ kpódó asú tɔn kpó mi ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, alisa ɖé ɖó wɛ alisa ɖé ɖó wɛ vlavo ɔ́, hee, nǔ e a nǎ ɖu ɔ́ nɛ́. Amɔ̌ ná ɖɔ cán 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 towe, un sɔ́ ná mɔ mɔ̌ ɖě ǎ. Étɛ́, hwɛ mɔ nyɛ ɖo fí ǎ, bó nɔ yi ɖó alisa xá asú nyɛ tɔn. Un gbɛ́ hwɛn nɛ́, gbɛ́ hwɛn, gbɛ́ hwɛn nɛ́ ɔ́, wǔvɛ́ wɛ é nɔ nyí nú nyɔ̌nu ɖě ma ɖo asúxwé ǎ. É wɛ zɔ́n égbé ɔ́, hǔnjizɔn sukpɔ́, tension sɔ́ sukpɔ́, ɖó étɛ́wútu? É xɔ akpa ɖé bɔ akpa ɖo ayixa tɔn jí bɔ akpa kú ǎ. É mɔ mɛ e ná mɔ bɔ ayixa tɔn ná jɛ bɔ akpa ná sixú kú ɔ́, é mɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ǎ. É nɔ nyí wǔvɛ́ sise tawun, bó nɔ lɛ́ vɔ́ nyí agban nú mɛ e kpó mɛ kpó ɖo xwé ɖokpó ɔ́ gbe ɔ́. Ɖó hwenu nǔɖé hwedó e ɔ́, é yi ayi káká bó wá, é ná ɖɔ: "Nǎ mì jɛ kpɛɖé ɖo fínɛ́. A ɖa nǔsúnnú hǔn, nǎ mì kpɛɖé. Vǐ ce lɛ́ɛ ɖó nǔɖé yě ná ɖu ɔ́ ǎ. Nú má ná yě bónú yě ná ɖu." Hwenu e é ɖɔ mɔ̌ égbé, bó ɖɔ mɔ̌ sɔ, bó ɖɔ mɔ̌ azǎn atɔn gbe ɔ́, é ɖésú gbɛtɔ́ winnyá ná jɛ huhu i jí hǔn. Agbɔ̌n tɔn ka ná kpé hwi lɔmɔ̌. Agbɔ̌n tɔn ka ná lɛ́ vɔ́ kpé hwɛ ɖésú. Ɖě é ná bló gbɔn bó ná wá azǎn ɛnɛgɔ́ gbe ɔ́ ná gló. A tɛ mɔ e jǎwe, má tɛ ɖɔ nǔ byɔ́ gbé ja, amɔ̌ ná ɖɔ: "É ka ko lɛ́ jǎwe din a? Nyɛ já xwe élɔ́ ɖɔ ǎ mɛ. Nyɛ ɖésú gbɛtɔ́ ɔ́ ko nyɔ́ nú mì ǎ mɛ. Nyɛ ɖésú é ko fá nú mì ǎ mɛ." Donc xó e nɔ nɔ wú ɔ́, é sukpɔ́. Mawu ní gɔ́ alɔ nú mǐ, nú mǐ ní ma wá tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ ó, ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Amen. É nyɔ́, mǐ kpo ɖo nukɔn yiyi wɛ ɖo nǔwiwa mǐtɔn mɛ jɛ́n wɛ. Vǐ e tɔ́ tɔn kpó nɔ tɔn kpó ma nɔ kpɔ́, bɔ é yi kplɔ́n sí yě gɔ́n káká bó su ǎ, bɔ é ɖésú ɖíe ka wá su e, bó wá ɖó hwɛndo ayǐ ɔ́, vǐ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mǐmá mɛjitɔ́ tɔn lɛ́ɛ tɔn hɛn ɔ́, é ná nyí mɛ ma ná bló nǔɖé ɖo hwɛndo é ɖésú tɔn mɛ din ǎ cé? Vlavo bónú mǐmá énɛ́ ɔ́, nǔ e zɔ́n bɔ tɔ́ tɔn kpó nɔ tɔn kpó má vlavo ɔ́, é se tan, bó tunwun ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ lě wɛ yě ɖe mɛ, súnnu lɛ́ɛ ɔ́ lě yě nɔ cí mɛ vlavo ɔ́, é ɖésú sín hwɛndo ɖě ná ɖó ayǐ ɔ́ mɛ ɔ́, ɖěe mɛjitɔ́ tɔn lɛ́ɛ ko má ɔ́, mǐmá énɛ́ ɔ́ ná wá hɛn nǔɖé gblé ɖo é ɖésú sín hwɛndo wú vlavo ǎ é? É ná hɛn nǔ gblé bǐ, ɖó mǐ nɔ ɖɔ hwɛhwɛ ɖɔ vǐ lɛ́ɛ ɔ́, c'est des vierges wɛ nyí yě. Nǔ e bló mɛjitɔ́ mɛjinɔ ɖe lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ yě nɔ kpɔ́n, bɔ é wɛ yě ɖésú nɔ bló. Nú é nyí ɖɔ a wǎ yi ɖó vǐ towe, bɔ é ɖo fínɛ́, bó mɔ tagba e mi jɛ káká bó má ɔ́, é nɔ cí yě jí. Amɔ̌ ɖɔ hwenu e é da asi ɔ́, é ɖésú ná gbɔn tɔ́ tɔn sín afɔ jí, bó ná vɛ́ sín ɖɔ nǔ ɖagbe ɖé tɔ́ émítɔn bló sín. Hwenu e é gbɛ́ nukɔntɔn bó gbɛ́ wegɔ́, atɔngɔ́, mɛ lɛ́ɛ ná jɛ ɖiɖɔ étɛ́ jɛ mɛ ɖěvo ba jí ɔ́, a mɔ fínɛ́ mɛ lɛ́ɛ ná ɖɔ ké a mɛ énɛ́ nɔ hɛn asi xɔsá ǎ mɛ, lǒ yá wǔ lɛ́ kɔ, azǎn tɔn din a gosín fínɛ́. Nyǐkɔ énɛ́ ná jɛ wǔtu towe. Nyǐkɔ énɛ́ ɔ́, é ná jɛ wǔtu towe bléwún. Mɛ énɛ́ nɔ hɛn asi xɔsá mɛ, yá wǔ lɛ́ kɔ. Étɛ́, fítɛ́, fínɛ́ a xweyǐgbe a? É gbɛ́ mɔ̌ nú ɖɔ nyɔ̌nu wɛ é nyí ɔ́, bó jló ná yi da asú ɔ́, é ná a, a kpɔ́n nɔ tɔn ganjí a? Nɔ tɔn ɖo asúxwé ǎ mɛ. A nǎ si hɛn a? A, vǐ e ma nɔ tɔ́ gɔ́n ǎ nɔ ɖó kplɔ́n ǎ mɛ. Ahoo, mǐdɛɛ mǐ gba kpá we wɛ. Hwenu vǐ ɔ́ nyí nyɔ̌nu, bó yi da asú, bɔ vlavo ɔ́, nɔ tɔn ko kplɔ́n ɛ kpó kwɛ́ kpó tawun, bɔ nǔ ɖěbǔ ɔ́, kwɛ́ wɛ éyɛ́ nɔ yí. Afɔkpa tɔn ná cúkan ɔ́, kwɛ́ wɛ é nɔ yí cóbó nɔ tɔ. É tunwun économie sín nǔɖé ǎ. Hwenu e wá hwɛndo ɔ́ mɛ ɔ́, bɔ asú tɔn nɛ́ axi kwɛ́, asú tɔn bló lě n'i ɔ́, é ná ɖo te kpɔ́n ní bló ɖěvo. Ɖě yi axi kwɛ́ ɔ́, é ná ɖo te ɔ́ ní xɔ jimakplɔ́n émí ná dó gbɔn xwé gbe ɔ́ nú émí. Zan ɔ́ ná ɖo te ɖɔ tógbé ɖo tó émítɔn mɛ ɔ́ wɛ ná xɔ nú émí. Zan ɖé ná ɖo te kpɔ́n ɖěvo. Hwenɛ́nu a mɔ súnnu ná ɖɔ a, mɔ̌ hwɛ ɖe akpa wɛ un byɔ́ nú hwɛ a? Agada, nyɛ ma tɛ nɔ hɛn. Éeǒ, hwɛ yi nɔ towe gɔ́n. Étɛ́ nɔ towe kplɔ́n we gbɔ tawun wɛ mɛ. Étɛ́ nǔ e ma ná gosín nu tɔn mɛ abǐ ná jɛ gigosín nu tɔn mɛ jí sɛ́ dó gɔ̌n towe. Hǔn nú é ɖo mɔ̌ hǔn, nú é ná nyɔ́ ɔ́, hwɛndo lɛ́ɛ mǐ ní nɔ zɛn dó mǐɖée jí, nú hwɛndo lɛ́ɛ ní ma gba ó. Égbé din ɔ́, hwɛndo lɛ́ɛ ɖo problème ɖó wɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Awǒvi dó ta hwɛndo lɛ́ɛ mɛ, bɔ suúlu sɔ́ ɖe ǎ, hwɛ sɔ́ kɛ mɛ sɔ́ ɖe ǎ, bɔ a blǒ nú mì ɔ́, nǎ blǒ nú we. Bɔ zaan nú hwɛndo élɔ́ gba ɖo dě ɔ́, a nǎ se ɖɔ ɖěvo ko lɛ́ ɖó tagba mɛ. Mǐ ní nɔ zɛn dó mǐɖée jí, mǐ ní ma ná ali hunhun awǒvi ó. Nú ɖɔ tito tɔn lɛ́ɛ ní cɛ dó gbɛzán mǐtɔn jí ó, amɔ̌ mǐ ní wlí bo nú Aklúnɔ ɔ́. Jezu do nú mi. É ná cɛ nú mi, mi kúdó xó. Nǎ lɛ́ vɔ́ yi nǔkanbyɔ́ ce jí, é ná cɛ nú mi tawun ɖó mi ɖo xó lɛ́ɛ tínmɛ wɛ ganjí bó gbajɛ mɛ ná ganjí. É jɛ towe jí ganjí. É jɛ ce jí ganjí ɖó mɔ̌ ɖɔ mɛ ɖé ma tɛ mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɛ ǎ bó ɖo ayǐjínjɔ́n ɖo xɔ tɔn sá ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, ɖěe mi ɖo nǔ lɛ́ɛ tínmɛ gbɔn wɛ ɔ́, è nǎ mɔ nukúnnú jɛ nǔ wú ganjí. É nyɔ́, mǐ kɛ nu din ɔ́, mǐ ɖɔ xó dó agbaza mɛ kpáxwé kɛ́ɖɛ́, mǐ ɖíe ka nyí yǐsenɔ e. Ganjí. Din ɔ́, asúgbígbɛ́, asígbígbɛ́ alǒ mǐmá ɔ́, agbaza mɛ kɛ́ɖɛ́ jí wɛ é kɔn nɔ wa nǔ dó mɛ jɛ ǎ. Gbigbɔ mɛ ɖésú sín akpáxwé ɖésú ɔ́, é ná wa nǔɖé jɛ do ɖo gbigbɔ mɛ kpáxwé ɖésú ǎ? Mǐmá hɛn ná ji nǔɖé ɖo gbigbɔ mɛ kpáxwé nú súnnu alǒ nyɔ̌nu alǒ vǐ lɛ́ɛ sín akpáxwé ǎ? É nɔ ji nǔ, surtout que a nyǐ Mawuzɔ́watɔ́, bɔ énɛ́ ɔ́ ko xa we kpɔ́n, é nɔ vɛ́ wǔ kpɛɖé ɖo azɔ̌ ɔ́ mɛ, ɖó étɛ́wútu? Duncan Williams ɖɔ xó ɖokpó, bɔ un nɔ se xó ɔ́ hwɛhwɛ. É ɖɔ asidida ɔ́, é kún nyí súnnuví sín nǔ ó, mais súnnu sín nǔ wɛ. É nyí yɔkpɔ́vú sín nǔ ǎ. Hǔn vǐ wɛ nɔ da asi ǎ. Vǐ wɛ nɔ da asi ǎ. Súnnu wɛ nɔ da asi. Mɛ e ko nyí súnnu ɔ́, é wɛ nɔ da asi. Nú a nyǐ vǐ bó da asi ɔ́, a nǎ kpé xá tagba e ɖɔ mǐ ɖe élɔ́ lɛ́ɛ. Ɖó hwenu a nyǐ vǐ ɔ́, a ɖo charge nú mɛ towe lɛ́ɛ, bɔ yědɛɛ ɖo nukún kpé dó wǔtu towe wɛ, bɔ hwɛ din ɔ́, hwɛ nɛ́ ka yi ba tagba énɛ́ ɔ́ wá nú yě nɛ́, bɔ yědɛɛ ɖésú ɔ́, énɛ́ ɔ́ tagba ɖě lɛ́ jɛ ɖě jí nú yě ná ɖótó we, bó ɖɔ vǐ e sín xó a dǒ wá tɔn, bó ná tɔ́jú énɛ́ ɔ́, é ko nyí agban ɖé bó ko cí yě jí. Hwenu a ma ka nyí súnnu ǎ, bó nyí súnnuví ɔ́, a nǎ tunwun lě e è nɔ hɛn asi gbɔn hwɛndo mɛ tɔn nǔnywɛ́, a nǎ tunwun ɖěbǔ ǎ. Nǔ kpɛɖé ɔ́, a nǎ bɛ́ xomɛsin. Ée da yɔ ɖidó, nǎ da ɖěvo, bɔ a da ɖěvo, ɖěvo ɔ́ nɛ́ a da nɛ́. Mawu ɖíe wá ylɔ́ we dó azɔ̌ tɔn mɛ e, bɔ a wǎ wá. É ɖíe gbigbɔ mɛ kpáxwé mǐ ɖe. A yǐ xóta ɖé, bɔ a ɖo ɖɛ xo d'é jí wɛ, bɔ Mawu wá ɖɔ xó nú we gbɔn akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, ɖiɖɔ tɔn ná vɛ́ wǔ nú we. Nǔ ná tɛ xóɖɔtɔ́ dó nú gǎn énɛ́ ɔ́. Ɖiɖɔ tɔn ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú we ɖó étɛ́wútu? Nǔ ɔ́ nɛ́ ko ɖo hwɛ ɖésú sín gǒ mɛ nɛ́. Nɛ̌ a nǎ ɖɔ gbɔn din? Ní a ɖo ɖiɖɔ wɛ ɔ́, mɛ e ɖo ayǐjínjɔ́n, bó tunwun tan towe lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ nyí aliglɔ́n nú yě. Gbigbɔ mímɛ́ wɛ zé xó ɔ́ nú hwɛ, bó ná dó jlá gbɛzán yětɔn ɖó, bó ná dó ɖe yě sín manywɛ́ yětɔn mɛ, bó ná dó wa azɔ̌ ɖo gbɛzán yětɔn mɛ. Hwenu xó ɔ́ ɖo te jɛ wɛ, yědɛɛ ná ɖɔ kéré bɔ ɖě ka mɔ̌ ɖɔ é ɖésú ɔ́ ka lo? Étɛ́ é ɖésú ɔ́ ka dó sin? Bɔ mǐdɛɛ ná ɖɔ énɛ́ ná. È nǎ jɛ do fɔ́n nú é jí. Éo, é ɖésú, Mawuxó énɛ́ ɔ́ é ɖésú wɛ. Énɛ́ ɔ́ nyí mǐdɛɛ tɔn. É ɖésú tɔn nɛ́. Hwenu e é jɛ mɔ̌ ɖɔ jí ɔ́, yě xo xó ɔ́ kɔn nyi kɛ́n. Yě sɔ́ ná yí xó ɔ́ ǎ. Azɔ̌ ɖě xó ɔ́ ná wa ɖo gbɛzán yětɔn mɛ ɔ́, xó ɔ́ sɔ́ ná bló ǎ. Mawu sín nǔ ɖo gbǐgblé wɛ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Hǔn nǔ énɛ́ ɔ́, é nɔ hɛn nǔ gblé ɖo gbigbɔ mɛ kpáxwé ɖésú, ɖó xó e Mawu zé nú we ɔ́, ɖiɖɔ tɔn ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. A ɖo obligé ɔ́, a nǎ kpa kɛ́n ná. Ɔ́ ko Mawu ka zé xó ɔ́ nú we ɖɔ hwɛ ní kpa kɛ́n ná ǎ. Xó e zé nú we ɔ́, é wɛ a nǎ ɖɔ. Xó ɔ́ ɖo nǎ wa wɛ ɔ́, xó ɔ́ ná wa azɔ̌. Xó ɔ́ ná mɔ tɛn wa azɔ̌, é ná cɛ nú we. Donc lě e xó ɔ́ ɖe ɔ́ nɛ́, donc gbigbɔ mɛ kpáxwé ɖésú ɔ́, é nɔ hɛn nǔ gblé yi fínɛ́. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi. Mi lɛ́ vɔ́ ɖo nukɔn yiyi ɖó wɛ ɖo nǔwiwa mǐtɔn mɛ jɛ́n wɛ mɛ. Nyɔ̌nu e gbɛ́ asú, alǒ súnnu e gbɛ́ asi tɔn ɔ́, é ɖíe ɖě un gbɛ́ nyɔ̌nu ɔ́, vǐ ɖokpó jɛ́n un ji vlavo alǒ vǐ we jɛ́n un ji ɔ́, un ná nɔ mɔ̌ káká zé yi nɛ́. È ɖo ayǐ káká káká ɔ́, nǎ ɖɔ é nyɔ́, má lɛ́ ɖó hwɛndo ɖěvo ayǐ. Hǔn, un jló ná kanbyɔ́ ɖɔ, ní ɖɔ jɛ́n è wǎ ɖo hwɛndo ɖó ayǐ wɛ gbɔn mɔ̌ ɔ́, nǔ e ko wa mɛ ɖ'ayǐ ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ wá ɖo linlin mɛtɔn mɛ, mɛ ná ɖɔ a, nǎ jó nyɛɖée dó dín ǎ mɛ, má sɛ nyɛɖée xwe kpɛɖé mɛ, è ɖó lě nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ dín ɔ́, lě e è nɔ wá bló mɛ, súnnu lɛ́ɛ ɔ́, è hɛn yě lě dín ɔ́ lě. Énɛ́ ɔ́ ná ɖó nǔɖé má ná wá ɖo hwɛndo towe ɖě a jlǒ ná wá ɖó ayǐ ɔ́ mɛ ǎ cé? Ganjí, é nɔ bló bǐ. Amɔ̌ ɖɔ nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖe bónú ɖɔ yě ɖó vǐ bónú súnnu ɖɔ xó n'i ǎ, amɔ̌ é ná kanbyɔ́ súnnu ɔ́ ɖɔ a yí wǎn nú vǐ ce a? Nú a yí wǎn nú vǐ ce ɔ́, a nǎ dá mì. Nú a ma yí wǎn nú vǐ ce ǎ, hǔn a sixú dá mì ǎ. Étɛ́ ɖɔ é ɖe bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ? É mɔ wǔvɛ́ ɖě é se kpódó vǐ ɔ́ kpó, tagba ɖě é jɛ kpódó vǐ ɔ́ kpó, bɔ hwɛ̌hwɛ̌ wá ɖɔ je t'aime n'i bó jló ná da ɛ. Mɛ ɖě ɔ́ sín nǔ e bló xá ɛ ma lɛ́ wá bló xá ɛ ɔ́, donc xɛsi tɔn mɛ wɛ é ɖe, bó dó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ. Amɔ̌ súnnu ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖe bɔ yě nɔ ɖɔ bǐ mlɛ́ tɛ́ɛ́n. Ecclésiaste 5 verset 4 à 5 ɖɔ Mawu ɖɔ ɖo fínɛ́ ɖɔ akpa e a dǒ, a nǐ ɖe akpa ɔ́. Ní a ma nyí gɔgúnɔ ǎ, a ní ɖe akpa ɔ́. Donc mɛ e nɔ dó akpa bó mɔ nɔ ɖe ǎ, Mawuxó ylɔ́ yě ɖɔ gɔgúnɔ, nǔmanywɛ́tɔ́ lɛ́ɛ. Ɖó étɛ́wútu? A ko dó akpá nyɔ̌nu ɖě ɖo dě din, bó ɖɔ nǎ da we, nǎ bló gbɛ towe ɖó. Nyɛ kpó hwɛ kpó wɛ la, kú jɛ́n ná má mǐ la. Ée a mɔ mɛ̌ tɔn kpowun bɔ é ji vǐ ɖokpó nú we, a sún vǎ bó ko lɛ́ ba ɖěvo ɖo dɔ̌n. Akpa e a dǒ ɔ́, a ɖe akpa ɔ́ ǎ. A dó agudu mɛ énɛ́ ɔ́ sín gbɛzán nɛ́, bó ko lɛ́ jɛ dɔ̌n, bó ko lɛ́ vɔ́ ɖɔ nǎ bló gbɛ towe ɖó lá, nǎ wa lě lá, nǎ wa lě lá. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, Bíblu ylɔ́ yě ɖɔ gɔgúnɔ. Hǔn ɖěe a ɖo kpínkpɔ́n mì wɛ din ɔ́, ma wá nyí gɔgúnɔ ó. Mawu nɔ ba gɔgúnɔ lɛ́ɛ sín xó ǎ. Nú a dó akpa hǔn, nɔ wunzɛn dó akpa e a dǒ ɔ́ jí, bó ɖe akpa ɔ́, Jezu ka ná gɔ́ alɔ nú we. Amen. Nǔ e nɔ hɛn bɔ nyɔ̌nu ná dó da asú ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ. Amɔ̌ ɖɔ é ná ɖo síjá jí. Ɖó étɛ́wútu? É ná ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ: Á, mɛ élɔ́ din a, súnnu lɛ́ɛ, mɔ̌ yě nɔ nɔ, xó víví yě nɔ ɖɔ, éyɛ́ e jɛ xɔ yětɔn sá, ɖě nɔ wá ɖe mɛ tɔn ajiji, káká bɔ mɛ e Mawu sɔ́ nǔ ɖ'ayǐ n'i, bɔ é ná súnsún ɖasi n'i, é ná fá akɔ́n n'i, é ná dó gbɔ n'i ɔ́, ma nywɛ́ mɛ ɔ́, é ná jó dó bɔ é ná dín. Bɔ é ná dín, bó ná jó, é ná dín zɛ wǔtu tɔn mɔ̌. É ná dín zɛ wǔtu tɔn mɔ̌. Mɔ̌ wɛ é ɖe nú súnnu ɖésú ɔ́ nɛ́. Súnnu sɔ́ nɔ ba ná yí wǎn nú nyɔ̌nu bó ná jó éɖée dó nú nyɔ̌nu ǎ. Amɔ̌ é ná ɖo acéjí. Káká nyɔ̌nu ɔ́ ná bló lě kpowun ɔ́, é ná mɔ ɖɔ: Á, éeǒ, nú un wá xwé gbe din ma mɔ ɛ ǎ hǔn, é jɛ́n nɛ́. Abláwá ɖě ɖo dɔ̌n ko nukún tɔn jí ɖ'ayǐ. Nú mɛ élɔ́ yi ɔ́, abláwá ná yi tɛn tɔn mɛ. Donc wǎnyíyí ɖě é ná ɖó nú nyɔ̌nu ɔ́, bó ná jó éɖée dó ɔ́, xo nɔ ɖ'é wú, é nɔ ɖó blɔ̌. É nɔ ɖó blɔ̌ tawun. Amɔ̌ súnnu ɖé lɛ́ɛ ɔ́, hwenu e é ɖɔ nú nyɔ̌nu ɔ́ ganjí bó ɖɔ éeǒ lá ɔ́, yí wǎn nú vǐ towe, hwenu e é wá lě bó ji vǐ n'i kpowun ɔ́, é vɔ. É ná ɖɔ: Éyá, sɔ́ vǐ ce jó nú tɔ́ tɔn, ɖó é ko mɔ étɔn nɛ́. Éyá, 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 vǐ ɔ́ ní yi tɔ́ tɔn gɔ́n. Ée wětɛ́ se tónú ɖ'ayǐ, a nǎ hɛn, a nǎ hɛn, a nǎ hɛn ǎ. É jɛ mɔ̌ ɖɔ jí ɔ́, mǐ ka ɖɔ gbɔn mɔ̌ ɖ'ayǐ có bɛ́ ǎ lo nɛ́. Nɛ́ nyɔ̌nu ɔ́ ná jɛ wǔvɛ́ se jí. A un ka ɖɔ nú we ɖ'ayǐ sín, ó có vǐ élɔ́ ná yi dɔ̌n din a? È nǎ sá ya n'i hǔn, awo é kpo ɖó yɔkpɔ́vú hǔn, nyɔ̌nu ɔ́ ná bɛ́ avǐ. Wǔvɛ́ ɖě mɛ é gosín ɔ́ ko lɛ́ byɔ́ wǔvɛ́ ɔ́ ɖěvo mɛ. Mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ, mi gbɔ má ɖɔ nú mi ɖɔ mi nú mǐ ní nɔ wunzɛn dó mǐɖée jí. Mi nú mǐ dó akpa hǔn, mǐ ní ɖe akpa ɔ́. Mǐ ní ma wa nǔ kosi ɖɔhun ó. Nú a tɛ nyí kosi bó ɖo kpínkpɔ́n mì wɛ ɔ́, Mawu ná gbɔn xó élɔ́ mɛ bó ná jlá gbɛzán towe ɖó. Nú é ɖɔ vlavo a ko dó agudu nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ sín gbɛzán, abǐ a ko dó agu súnnu ɖé lɛ́ɛ sín gbɛzán gbɔn xó élɔ́ mɛ ɔ́, Mawu ná jlá gbɛzán towe ɖó. Amen. Bɔ é sɔ́ ná nyí mɔ̌ ɖě ǎ. Amen. Nǔ e nɔ hɛn gblé ɔ́ nɔ sukpɔ́ ɖo súnnu sín akpáxwé. Ɖěe vǐ ɔ́ ko ɖo fínɛ́, bɔ nyɔ̌nu ɔ́ wá da ɛ ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ ná mɔ ɖɔ vǐ ce wɛ, nǎ hɛn dó alɔ ce jí. Hwenu e éyɛ́ ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, súnnu ɔ́ nɔ ɖo yǐyí wɛ agɔ. Éyɛ́ nɔ mɔ ɖɔ é ɖo ɖiɖe dó vǐ ce wɛ. Amɔ̌ é kɛ nu ɔ́ ná ɖɔ: Éeǒ, vǐ ɔ́ ko ɖo fí có a wá. Nú a ma ná sí vǐ ɔ́ ǎ, bɛ̌ nǔ towe lɛ́ɛ bó yi. Gbenɔkpɔ́ sɔ́ nɔ ɖe ǎ, nɔ jɛ ta sɔ́ mɛɖée jí. Hwenɛ́nu ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ ná jó jɛ ko mɛ nú vǐ ɔ́. Vǐ ɔ́ tɛ wa nǔ gbígblé ná kɛ nu bó ná ɖɔ ǎ, ɖó étɛ́wútu? Éeǒ, un ko gán ɖo ahɔ̌n sí, bó ná ɖu abɔbɔ ǎ. Éeǒ, è ɖɔ ní nyɛ ma ná sí vǐ ɔ́ ǎ hǔn, nyɛ ní bɛ́ nǔ étɔn lɛ́ɛ bó yi. Nyɛ ɖíe ka ko ji vǐ dó fí din e, bɔ nǎ jó dó din bó ná ɖidó a? Éeǒ, nǎ jó dó ǎ. Vǐ ɔ́ ɖo nǔ gbígblé wa wɛ ɔ́, é ná jó e dó. É zun mɛ ó, ohoho, é sí mɛ ó, ohoho, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ nɔ wá nyí aliglɔ́n nú vǐ ɔ́ sɔ. Ɖó hwenu a ɖo nǔ kpɔ́n dó wǔ nú vǐ ɔ́ wɛ ɔ́, vǐ ɔ́ hɛn gblé wɛ a ɖe. Tɔ́ ɔ́ nɛ́ ka ɖɔ é má nyɔ́ nú we ǎ, hwi ní bɛ́ agban bó ɖidó nɛ́. Nɛ̌ a nǎ bló gbɔn? A nǎ flú kpó vǐ kpó wɛ a? Ɖěe a ma ka ba ɖɔ vǐ towe ní flú, hwɛ ɖésú ní flú ǎ wútu ɔ́, a nǎ nɔ fínɛ́, bɔ é ɖɔ nǔ ɖěbǔ kpowun ɔ́, fó, é nyɔ́. Dadá, é ná cɛ nú we. A bló ganjí. A bló ganjí. A bló ganjí. É wǒ nɔ bló mɔ̌ tɛgbɛ. Ɖó étɛ́wútu? É jló ná jɛ tɔ́ tɔn jí ǎ. Hwenu e é jó e dó mɔ̌ káká bɔ é ɖidó lo ɔ́, bó nyí nyɔ̌nu wɛ nyí bó wá yi da asú ɔ́, é ná bɛ́ tagba, é ná sixú nɔ ǎ. Ényí súnnu wɛ nyí bɔ é da asi ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ ná bɛ́ problème mɛ. Bó ná ɖɔ: A, ní ka éeǒ lě é ná ɖɔ éeǒ, étɛ́? Tɔ́ nyɛ tɔn nɔ ɖɔ mɔ̌ nú nyɛ ǎ mɛ. Nɔ nyɛ tɔn nɔ ɖɔ mɔ̌ nú nyɛ ǎ mɛ. Fítɛ́ hwɛ gosín bó ná ɖɔ mɔ̌ nú nyɛ? Gbeɖé kpɔ́n xó ɖě un ɖɔ ɔ́, hwenɛ́nu ɔ́, wǔvɛ́ ɔ́ nɔ lɛ́ gbɛ kan d'é nu. É nɔ gosín tɔ́ jí, bó nɔ jɛ vǐ jí, bó nɔ gosín vǐ jí, bó nɔ lɛ́ jɛ mɛ ɖěvo jí, bɔ é zɔ́n bɔ Aflíka gbéjí fí ɔ́, wǔvɛ́ sukpɔ́, Ɖó étɛ́ wútu? Asú ná da, asi ná da ɔ́, é nyí yɔkpɔ́vú sín nǔ ǎ. Mɛ e zin, mɛ e ɖó xwe ɔ́, é wɛ nɔ da asú, é wɛ nɔ da asi. Nú a ma ɖó asú ná da sín xwe, asi ná da sín xwe ǎ, nǔ kpɛɖé wá, a nǎ bɛ́ agban bó ɖidó. Hǔn é nyí yɔkpɔ́vú sín nǔɖé ǎ. Aflíka gbéjí ɔ́, tagba lɛ́ɛ sukpɔ́ égbé, bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖo te, a mɔ yě ɖó vǐ atɔ́ɔ́n, yě ɖó vǐ ayizɛ́n, yě ɖo asúxwé ǎ. Ɖó étɛ́ wútu? Hwenu e winnyá tlóló ɔ́, súnnu mɔ yě bó dó xo nú yě. Ɖěe yě ji vǐ bó byɔ́ asúxwé ɔ́, yě ɖíe mɛ ɖěvo wɛ ɖo cokoto yětɔn nya wɛ, mɛ ɖěvo wɛ ɖo awu nya dó kɔ nú yě wɛ. Yě tunwun ɖɔ mì jɛ dɔ̌n mì ná bló énɛ́ lɛ́ɛ ǎ. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, charge émítɔn wɛ é ɖe ǎ. É jɛ dɔ̌n ná vɛ́ sín ɖěe è nɔ bló gbɔn nú émí ɖo xwé émítɔn gbe ɔ́, é wɛ è nǎ bló gbɔn nú émí ɖo fínɛ́ sín. É má wá mɔ mɔ̌ lo ǎ, súnnu ná ɖɔ a, nǔ e un zé dó xɔsá ɖíe ǎ. Gannú ná jɛ kó abɔ dó nú mɛ jí ɖo salon. É mɔ belle-mère, é ná ɖɔ fofó, a dadá, mi ɖo fínɛ́ a? É mɔ beau-père tɔn, fofó, mi ɖo fínɛ́ a? Énɛ́ ta xó wá ɖíe. Ɖětɛ́ wɛ ka ba xwé gbe? Bɛ́ sí mɛ ɖěbǔ ǎ, mɔ ɖo alɔ zé nú mɛ wɛ kpowun. Hwenɛ́nu ɔ́, asi ɖo nǎ nɔ wɛ ǎ, a nǎ gosín, a gosín ɖě xwé ɔ́, a nǎ lɛ́ jɛ ɖěvo xwé. Ɖó étɛ́ wútu? A ko ɖó xwe ɔ́ ǎ, a ɖó nǔnywɛ́ xwe ǎ, a tunwun ɖɔ asúxwé ɔ́ suúlu wɛ ǎ, a tunwun ɖɔ asúxwé ɔ́ hwɛsɔ́kɛmɛ wɛ ǎ. Hǔn nǔ énɛ́ ɔ́, é ɖo nǔ gba ɖo Aflíka gbéjí wɛ tawun, bɔ é zɔ́n bɔ wǔvɛ́ ɖo kan gbɛ d'é nu wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe. Ényí ɖɔ a tɛ zán kwɛ́ dó vǐ ɔ́ wú, bɔ a ma kplɔ́n ɛ ɖě a nǎ kplɔ́n ɛ gbɔn káká bɔ é tɛ yi kplɔ́nyijǐ-alavɔ bó tɛ ɖo azɔ̌ wa wɛ ɔ́, hwedéwú ɖé nɔ ɖo fínɛ́. Dandan mɛ. Ɖó vǐ e ma nɔ tɔ́ kpó nɔ kpó sá mɛ bó yi kplɔ́n ǎ, è mɔ tlóló wɛ è nɔ tunwun. È nɔ tunwun azɔn ɖokpó. Ényí ɖɔ jlé azɔ̌xwé ɖé wɛ é ɖe ɔ́, a mɔ ɖɔ xógbe tɔn lɛ́ɛ ná nɔ syɛ́n, é ná nɔ jɛ kan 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 kan. É ná nɔ ɖó mɛ sísí ɖěbǔ ǎ. É má nyɔ́ nú we ǎ hǔn yi. Bɔ é ɖo mɔ̌ ɔ́, mɛ bǐ ná nɔ kpa kɛ́n n'i. Donc nǔ e nɔ hɛn gblé ɔ́, é sukpɔ́. É zɔ́n égbé din bɔ fɛnzínzɛ́n ɔ́ gbɔn aɖisí amyɔ. Ɖó étɛ́ wútu? Mɛjitɔ́ tɔn ɖě gɔ́n é ɖe ɔ́, abǐ mɛjinɔ gɔ́n ɖě é ɖe ɔ́, é ɖó capacité bɔ nǔ e ba é ɖe ná sixú bló n'i ǎ wútu ɔ́, ɖě nǔ ka ɖo jǐjló wɛ zɛ xwe tɔn wú ɔ́, é ná jɛ fɛnzín jí. É ná jɛ fɛnzín jí. Ényí nyɔ̌nu wɛ é nyí ɔ́, é ná jɛ ayǐmlɔ́ gbɔn vɛ̌nmɛ vɛ̌nmɛ jí. Bɔ a nǎ jɛ énɛ́ ɔ́ xwé ɖɔ jí, vǐ élɔ́ gbɔ, é nyɔ́ ǎ, éeǒ, è nɔ bló mɔ̌ ǎ, é ná ɖɔ hwɛ lo. Ɖó hwenu hwɛ gosín tɔ́ tɔn sín xɔsá ɔ́, ɖěe a ma da mɛ ɖěvo ǎ, hwɛ nɛ́ ko ɖo ayǐmlɔ́xwé ɖó nǔ ɖokpó ɖe, bɔ mǐ ná tunwun. Ɖě a ɖo mɛ towe lɛ́ɛ gɔ́n ɖ'ayǐ, a ko tunwun súnnu sín nǔɖé ǎ, un ná din gban. Ɖě a wǎ nɔ asúxwé xwe 5, xwe 10. A ní súnnu wɛ nyí ɔ́, é ko tunwun kɔ́mɛ kɔ́mɛ bǐ nú nyɔ̌nu. Ényí nyɔ̌nu wɛ nyí ɔ́, é ko tunwun nɛ̌nɛ́ bǐ bɔ hwenu e wá ɖo é ɖokpónɔ ɔ́, é ná vɛ́ wǔ ɖɔ ní hɛn. É ná vɛ́ wǔ ɖɔ é ná hɛn ɖe nǔgbó é. É ɖe ko ɖo asú kpá dó wɛ káká káká nú xwe. Súnnu kpá káká nú xwe mɔ̌kpán. É ná vɛ́ wǔ, é ná vɛ́ wǔ. É nɔ vɛ́ wǔ. Un ɖó coiffeur ce ɖokpó bɔ é nɔ blá ɖa nú mì ɖ'ayǐ. Bɔ é kpó súnnu ɔ́ kpó nɔ kpɔ́ káká xwe 10. Nyɛ ka mɔ nukúnnú jɛ ɖě é nɔ ɖo xó ɔ́ ɖɔ wɛ hwenu nyɛ mɔ nukúnnú jɛ wú ǎ. Din wá mɔ ɖɔ awu vɛ̌ se ɖé bó nɔ ɖo xó ɔ́ ɖɔ wɛ. È bló xwe 10 ɔ́, é ji vǐ ǎ, bɔ súnnu ɔ́ sín mɛ lɛ́ɛ wá bɛ́ agban tɔn tɔ́n. É ɖo ɖa blá ná ɖɔ Mawu, énɛ́ sín má mlɔ́ súnnu kpá jɛ bó ɖɔ ah kéze kéze din a, hwɛ blá ɖa nyɛ má yi xwé gbe. Bɔ é nɔ ɖɔ mɔ̌, nyɛ ka tunwun ɖɔ wǔvɛ́ ɖé se wɛ, se wɛ é ɖe wɛ zɔ́n bɔ é ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ǎ. Égbé din wá mɔ ɖɔ awo wǔvɛ́ se é ɖe mɛ có. Mawu ní gɔ́ alɔ nú mǐ. Amen. Mawu ní gɔ́ alɔ ɖó hwɛ mɛ ɖě mlɔ́ súnnu kpá káká nú xwe 10, xwe 15, bɔ ajiji mɛ ɔ́, wǎn yíyí sín kan wá wɛ́n hawun ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ. Hwenu ɔ́ ba é mɔ mɛɖé bɔ mɛ ɔ́ ɖɔ je t'aime n'i ɔ́, é sɔ́ ná kpɔ́n ɖɔ gbɛtɔ́ ɖagbe wɛ a? Nɛ̌ é cí gbɔn a? Éeǒ, amɔ̌ é ná jɛ ayǐ mlɔ́ nú mɛ ɔ́ jí. Hudó mɛ é ɖe ɔ́, é lín ɔ́, é wá kpé d'é nu ɔ́. É wá kpé d'é nu kpowun ɔ́, amɔ̌ é ná jɛ ayǐ mlɔ́ jí. É mlɔ́ ayǐ azǎn tɔn mɛ énɛ́ ɔ́, nǔ e nyí ɔ́ mɛ ɔ́ ná ɖe xlɛ́. Bɔ é ná ɖɔ kó mɔ̌ hwɛ ɖe gbɔn nɛ́ a? Vǎ, é gosín fínɛ́, é lɛ́ mɔ mɛ ɖěvo ɔ́, é ná jɛ ayǐ mlɔ́ kpé jí. Égbé din ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ: "Ah, hwɛ jí yɛ dó ɖo asú ba ná da wɛ ǎ, kɛkɛ́ gúdo kɛkɛ́ gúdo nɔ ɖe nú súnnu lɛ́ɛ." Nǔ e ka ɖo gbigbo wɛ bɔ é ɖó kɛkɛ́ gúdo ɔ́, é ɖɔ nú we ɔ́, é ɖɔ nú we ɔ́. Mawu ní kú nǔbláwǔ nú gbɛtɔ́, bó gɔ́ alɔ nú mǐ ɖo hwɛndo mɛ. Nú un ɖɔ mǐ ma ní ma wá hwɛndo mɛ ɖó wǔvɛ́ wɛ. Wǔvɛ́ wɛ nyí bɔ wǔvɛ́ ɔ́ è nɔ dɔn káká, bɔ é nɔ zɔ́n bɔ mɛ lɛ́ɛ kúkú ajiji. É zɔ́n bɔ mɛ lɛ́ɛ paralysé bó cí xɔ mɛ. É zɔ́n bɔ égbé din ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɖo hǔn jí zɔn jɛ wɛ. Ɖó étɛ́ wútu? Yě ɖó ayi tɔn bɔ wǎn yíyí sín kan ɔ́ é wɛ́n hawun. Ɖěe mi ɖo xó ce se wɛ din ɔ́, nú a ko ɖó linlin ɖɔ mì ná gosín asú émítɔn xwé, a ko ɖó linlin ɖɔ mì ná gosín asi émítɔn xwé ɔ́, ma bló ó. É ná wa ɖagbe nú we ǎ. Kpɔ́n vǐ lɛ́ɛ, nǔɖé wú wɛ è nɔ kpɔ́n dó, bó nɔ jó xó dó, kɛnklɛ́n bó kpɔ́n dó vǐ lɛ́ɛ wú. Kpɔ́n dó nǔ e asú towe nɔ bló nú we ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, kpɔ́n dó énɛ́ ɔ́ wú, bó jó e dó. Jezu ná ɖyɔ́ nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖo hwɛndo towe mɛ. Wǔvɛ́ nɔ hɛn nu ɔ́, é sukpɔ́. Mǐ ɖɔ kpɛɖé nú mi, bɔ mi ní zé ɖó mɔ̌ hwɛ̌. É ná cɛ nú mi, nɔ Ernestine. Mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ din zaanɖé din, ayixa ce yi hwɛndo ɖé jí, bɔ súnnu ɔ́, éyɛ́ ko ɖó vǐ we, nyɔ̌nu ɔ́, éyɛ́ ko ɖó ɖokpó, bɔ mǐ mɛ bǐ mǐ ko tunwun mɔ̌ cóbó wá jɛ kpɔ́ mɛ. Amɔ̌ súnnu ɔ́, éyɛ́ ɖɔ mɛ ɖěvo kún sixú ɖo gbɛ bɔ émí lɛ́ hɛn vǐ tɔn ó mɛ. Émí kún ná hɛn gbeɖé ó, bɔ nyɔ̌nu ɔ́ sín vǐ ɔ́, éyɛ́ sixú hɛn ǎ, bó ka yi bɛ́ tɔn we lɛ́ɛ ɔ́ wá bó ɖɔ hɛn jɛ́n nǎ hɛn. Tagba wá ɖɔ jí á, hwɛ hɛn ɔ́ a yí mɛ, éyɛ́ ɔ́ fí wɛ éyɛ́ ɖe mɛ, sɛ́ nukúnmɛ ce nɛ́ mɛ. É ɖo mɔ̌, tagba ná nɔ ayǐ ɖo hwɛndo mɛ jɛ́n wɛ. Amɔ̌ Aklúnɔ ná gɔ́ alɔ nú mi bónú mǐ ní ma wá wá, bó wá wá káká bó wá jɛ fínɛ́ ó. Aklúnɔ ná gɔ́ alɔ nú mǐ, ná gɔ́ alɔ nú hwɛndo lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó, bɔ fífá ná nɔ ayǐ ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ, bɔ mǐ ná yi káká ná ɖɔ mǐmá sín xó ɔ́, é ná ɖo mɔ̌ ǎ. É nyɔ́, xó sɔ́ hwedó ɖiɖɔ wú ǎ. Mǐ ná nyí mɛ ná lɛ́ kɔ nú nǔwiwa ɔ́. Hǔn nɔ Ernestine, vlavo nǔkplɔ́nmɛ, mi ɖɔ xó sukpɔ́ mɛ. É ka ɖo mɔ̌ có nú mǐ ná dó kpíta nǔwiwa lɛ́ɛ ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ ɖětɛ́ lɛ́ɛ mi ɖó din bó ná ɖɔ nú hwɛndo e ma ko má égbé din ǎ lɛ́ɛ, bónú yě ní ɖi zɔnlin gbɔn nǔkplɔ́nmɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ jí, bónú hwɛndo yětɔn ní nɔ ayǐ, bónú mǐmá ní ma wá tíin ɖo hwɛndo yětɔn mɛ ó? É ná cɛ nú mi, nɔ Sandra, bó kú dó xó. Jezu dó nú we, ɖó xó ɔ́ hwedó ɖiɖɔ wú nǔgbó ǎ. Mi kú dó xó. É nyɔ́, nǔ e è nǎ ɖɔ nú hwɛndo ɖo kpínkpɔ́n mì wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní nɔ wunzɛn, ɖó mǐ ɖo hwenu gǔdo gúdo tɔn ɔ́, bɔ awǒvi ɔ́, é jɛ hǎ, bó ba ná mɔ hwɛndo ɖé ɖo te ǎ. É ba mǐmá hwɛndo lɛ́ɛ tɔn, ɖó étɛ́wútu? É tunwun wǔvɛ́ ɖě nɔ gosín mɛ ɔ́. É tunwun ɖɔ gbɔn mǐmá dali ɔ́, vǐ lɛ́ɛ sín gbɛ nɔ gblé. É tunwun ɖɔ gbɔn mǐmá dali ɔ́, súnnu sín gbɛ nɔ gblé, nyɔ̌nu sín gbɛ nɔ gblé, bɔ gbǐgblé ɔ́ ba wɛ é ɖe. Nǔ ɖě nǎ ɖɔ nú mi ɔ́ ɖɔ Aklúnɔ ná gɔ́ alɔ nú mi. Amen. Aklúnɔ ná hɛn sɔ mi ɖo hwɛndo mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Amen. Bɔ mi ná wá tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ ǎ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Amen. Hwɛ mɛ ɖě hwɛndo towe ɖo tagba mɛ, bɔ a ko ɖo ayi kan wɛ, bó ná sɛ nǔ towe lɛ́ɛ xwe bó ná yi. Un xo ɖɛ nú we ɖo nyǐkɔ Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn mɛ. Amen. Bó ɖɔ yǐ jlǎɖó ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Amen. Yǐ jlǎɖó ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Amen. Fɛ́nú Mawu tɔn ní kɔn nyi hwɛndo ɔ́ mɛ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Amen. Un xo ɖɛ nú we ɖo nyǐkɔ Jezu tɔn mɛ ɖɔ wǎnyíyí nukɔntɔn ní lɛ́ kɔ wá ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Amen. Un xo ɖɛ ɖɔ a nǐ lɛ́ húzú yɔ̌yɔ́ cɔɔn ní ɖo nukún tɔn mɛ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Amen. Nú gigo lɛ́ɛ bǐ ní nyí Mawu tɔn ɖo Jezu Mawu ví ɔ́ sín nyǐkɔ mɛ. Nǔ e nǎ ɖɔ nú mi kléwún kpowun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mǐ ní nɔ wunzɛn, mǐ ní nɔ wunzɛn, bó ɖó suúlu ɖésú, suúlu ní kpé mǐ. Ɖó cóbónú mǐmá ná wá, xomɛ sín dali wɛ nɔ gbɔn hwɛ̌. Bɔ a hɛn nǔ ɔ́ kpántín, a ka ma ɖɔ nǎ jó dó kpɔ́n ǎ, nǎ sɔ́ kɛ kpɔ́n ǎ. É tunwun fí e un gosín wɛ é, é tunwun mɛ ɖě ji mì wɛ é, é tunwun xwé gbe ví nyí wɛ é, nǎ jó dó ǎ. Ní a ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ, a nǎ hɛn nǔ gblé. Kpɔ́n vǐ towe lɛ́ɛ, kpɔ́n gbɛzán yětɔn, nǔ yětɔn blá wǔ nú we ǎ é. Un byɔ́ mi suúlu, un byɔ́ mi hǔnkúkú, bó ɖɔ sɔxwetɔ́ nɔ mɔ danjɛ́fɔ, é tɛ dán gbɔn ɖěbǔ, é tɛ wlú gbɔn ɖěbǔ. Ɖo nyǐkɔ Jezu tɔn mɛ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ ná yi ganjí. Amen. Mawu ná jlá hwɛndo mitɔn lɛ́ɛ ɖó. Amen. Bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ná wá lǐngbé lǐngbé ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. É ná cɛ nú mi, nɔ Ernestine Alɔkpé, ɖó jǒnɔ mitɔn wɛ mǐ yí égbé, kpódó gbǎjɛmɛ nú nǔ e mǐmá nɔ ji ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, mǐ gbǎjɛmɛ ná. Lo ɔ́, xó ka sɔ́ hwedó ɖiɖɔ wú ǎ, ɖó mi tíntɛ́n nǔ xó lɛ́ɛ ɔ́ ganjí bɔ mǐ mɔ nukúnnú jɛ wú ganjí. É ná cɛ nú mi. Jezu ní dó nú mi mɛ. É nyɔ́, xɔ́ntɔn mǐtɔn e ɖo mǐ kpɔ́n ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ Port TV jí lɛ́ɛ, mǐ ɖo kúcɛ́ dó nú mi ɖésú ɖɔ mi ní kú dó mɛ kpínkpɔ́n, bó kú dó tóɖó mɛ. Mǐ wá vivɔnu nú nǔwiwa mǐtɔn hwɛndo mɛ ná fá égbé tɔn. Hǔn Aklúnɔ ní dó nú mi ɖésú, ɖó mi nyí mɛ bo gú hwe mitɔn, bó kpɔ́n mǐ, bó ɖótó mǐ, é ná cɛ nú mi. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mǐ ɖo kú dó nú mɛ e nɔ mɔ ɔ́ jí dɔ̌n lɛ́ɛ, bɔ nǔwiwa élɔ́ dó nyí nǔwiwa ɔ́. Amɔ̌ cóbónú mǐ ná ɖó nu nú nǔwiwa élɔ́, mǐ ná wɔn Tɔ́ mǐtɔn gbigbɔmɛ tɔn ǎ, ɖó mɛɖé wɛ ɖo zunkɔ́ cóbɔ zunkɔ́ wá jɛ atlán. Éyɛ́ sín nǔmimɔ mɛ vo ɔ́, mǐ ná ɖo fí ganxixo élɔ́ mɛ din ǎ. Hǔn ɖɔɖ'ayǐtɔ́ akɔta lɛ́ɛ tɔn François Xavier Alɔkpé, fí ɖěbǔ ɖě mi ɖe bó ɖo mǐ kpɔ́n ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, fɛ́nú Mawu tɔn ɔ́ ní lɛ́ kɔn dó mi jí hú gǎn mɔ̌, bónú amisísá ní jɛ amisísá jí nú mi. Hǔn xɔ́ntɔn mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ din lɛ́ɛ, ní vlavo nǔwiwa élɔ́ jɛ mitɔn jí, bɔ mi ba ná hɛn sɔ nǔwiwa élɔ́ ɔ́, alǒkan we jɛ́n wɛ mǐ ɖó, bɔ mi ná ylɔ́ mǐ ɖo alǒkan énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ jí. Mi ylɔ́ mǐ ɔ́, mǐ ka ná sɔ ylɔ́ nú mi. Mi ná ylɔ́ mǐ ɖo 96 92 70 55. Ma lɛ́ vɔ́ ɖɔ 96 92 70 55 alǒ 68 85 28 86. Mi ylɔ́ mǐ ɖo alǒkan énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ jí ɔ́, mǐ ná sɔ ylɔ́ nú mi. Hǔn hwɛndo mɛ ná fá égbé tɔn ɔ́, vivɔnu wá jɛ́n mǐ ɖe gbɔn mɔ̌ nɛ́. Port TV, Mawu sín xó ɔ́ ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. É ná cɛ nú mi. Hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá, hwɛndo mɛ ná fá ɔ́, nǔwiwa mitɔn e nɔ kɛ nu dó hwɛndo mɛ xó wú ɔ́ wɛ. Asú kpó asi kpó ɔ́, è ɖó ná nɔ mɔ ɖɔ nǔ ɖěbǔ tɛ jijɔ wɛ káká. É nyí xó ɖé wɛ ɖo tají nú mɛɖé ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n káká bó ná ba kan mɛɖé, bó ná nɔ ɖɔ. Nǔwiwa élɔ́ ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́n ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ Port TV jí hwɛhwɛ.